Makanya taroki passengareng ko padatta rupa tau. Enati ampe tu lupau makkeda ja lalo tama sekke, pa itu tau sekke de sisaga sengarenna. Pa namo sekke cacca toi. Iya. Engka ga tau sekke, engka ga tau poji tau sekke, Pak? Dega? Tau sekke lagi cecce. Iya. Tau sekke nasau sekke patu anu pada liwa pialena. Bahkan kepesanan Nabitta, jika ada orang yang melamar anakmu dan dia adalah orang kikir, maka jangan kau terima lamarannya. Itu hadis itu di Sunan Abu Daud. Jaji ko engka tau tisseng masekke, nangka lo lettuki anakta aja tatarimai. Iya. Iya. Itu onro, bettuanna de metto kan? Ya ko engka tau sekke, Pak, mate, sikebbimi tau, tuli cegang. Bettuanna, lawa ni tau keddi. Iya. Iya. Tolong masyarakat kuburu ni baca senna ko kiburu, buru ni buku-bukunna, ya mopa tu sekke na tuli ngerang. Baca senna, Indo Upa, sekke pato das. Itu biasa. Itu biasa Indo Upa, engka-engka. Ternyata Indo Upa, oke, ternyata. Iya. Iya. Oke, ya, seng Indo Upa ya. Iya, ternyata Indo Upa ya, roh. Iya. Jadi kadang kala itu, Pak. Iya. Makanya upasangi, pakanjaki ampeta lao padatta rupa tau. Engka makkunrai, Pak, Bu, narampe ku laleng haddesa e, makkedai sahabat. Engka ro makkunrai, ya Rasulullah, liwa kanja'na ibadana. Semua ibadah-ibadah sunnah dia sempurnakan. Puasa sunnah na makanja, sempajang sunnah na makanja, passidekka na makanja. Apalagi wajib. Tapi engka bacci di kekurangan. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Iya ko makkeda infak tu berarti waramparang. Iya ko makkeda sedekah bisa dengan doa, bisa bacaan Al-Quran, bisa dengan tenaga. Jadi, iya mi ko makkeda, makanya tu ko ayat makkeda, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Iya ko sedekah tu umum i. Jadi makanya iyaro idi passidekkata, iya tonaro yala passidekka lokko sininna selleng arone, selleng makkunrai, al ahya'i minhum wal amwat. Tuwe sibawa iya matewe. Iyanaro pahala de napita, Pak, Bu. Kemudian bacaan surah Yasin itu tidak ada tuntutan meminta kembali. Bettuanganna de to gaga iharapkan naparewakengngi tauwe. Atau nabantuki to pura bacang. De napada ko to massumbang, maderri aleng agaga tauwe, tapi itajengngi nalurengngi ko engka melaui. Makiro. Banyak hal yang ini. Tapi kalau bacaan doa seperti itu tidak. Makanya itu bisa memiliki nilai pahala yang luar biasa. Jadi ibu-ibu majelis taklim, alhamdulillah, tapannennungengngi ero. Iya. Kemudian yang kedua, sitongenna ko to mabbicara amateangeng, Pak, Bu, alena almarhum orang tua kita, alamnya itu bukan alam akhirat. Jadi, tennia pa tu alam akhirat, nappai alam kubur. Kanya upasangi lokko wijanna, sininna tu decengnge iya engkae iniakengngi lokko alena almarhum itu masih didapat. De napada ko alam akhirat, al yauma la yanfa'u malu wala banun. Jadi engka tu esso de naga gunana waramparangnge sibawa wija-wija, itu di alam akhirat. Bahkan bisa jadi musuh. Tapi selama di alam kubur, de napaja tu tama pahalana alena almarhumah, almarhum, narekko engka anakna wija-wijanna selalu melakukan kebaikan. Nakhususkangngi untuk almarhum juga sampai, de nakhususkangngi untuk almarhum, tapi dia yang melakukan kebaikan, engka to appalanna lolongeng to matewe, namanya syafaat pahala. Nasaba iyaro idi okko agamata, Pak, Bu, engka yaseng bonus pahala. Iya ko engka deceng napigau ana'e, mallolongengngi tomatoae bonusna. Jadi, ya, ko mega anak tu masempo dalleki, artinya rezeki itu rezeki pahala juga. Iya. Jadi, namo de naniakangi untuk tomatoanna, tapi yang penting makkibuai deceng, pasti dia dapat. Orang tua dapat itu, namanya syafaat pahala. Nah, iyanaro nalolongeng tomatoa itu. Narekko makanya, biasa idi tu makkeda ya sumbangangi atas namanya. Alhamdulillah itu sampai. Dan Nabi mengatakan, ketika ditanya ke sahabat lokko Nabitta makkutana makkeda, "Kemarin orang tuaku meninggal. Ada hal yang ingin dia sampaikan, tapi tidak bisa, tidak sempat lagi." Dena nulle mabbicara. Tapi aga naseng, "Saya yakin ya Rasulullah, beliau ingin menyuruh kami untuk bersedekah untuknya." Apakah sedekah untuk orang yang meninggal itu sampai, ya Rasulullah? Aga bali pappebali Nabitta? Naam. Iya. Nah, makanya itu passidekkai ku iniakangi pahalana lokko to matewe, insya Allah. Iya. Doa juga begitu, bacaan surah Yasin, bacaan suratul Fatihah. Iya. Kemudian surah Al-Ikhlas. Tolong masyarakat kubur, ilo dong toi. Maupa itu tai naseng Nabitta ko masijai mate. Nasaba engka tau millau dongengi. Iya ko macilakai tai naseng Nabitta ko akamarang lino pempunui nasaba makkasama-samangi tai mate na dega millau dongeng. Iya. Aja na nakamarang lino, wettunna na Covid. Mega tau mate de nillau dongeng, pak mitau tai hadere. Ini baru Covid. Tania apa akamarang lino. Makanya pasengi, tapi namo de nakama lino to mate narekko de gaga wija-wija millau dongengi macilaka toi. Makanya tapattuju wija-wijatta untuk mappahang agama. Iya. Nah, iyaro yasengnge mappahang agama, de to namutlak makkeda tama pa pesantrengnge. Ko maccamukki, paggurui anakta agama. Iyami narekko de nulle posarai, patamani ko sikola agama. Iya, apa iyami tu rennuangeng, makkeda to mata riolo ko wija-wija mu rennuangeng buta ciwali ko. Nasaba namo tu de nillau dongengi, ko millau dongengi engka toni lolongeng, iyana riaseng buta ciwali. Tette tuli engka lolongeng siwali. Iyami ko tau lengnge mu rennuangeng buta rapa ko naseng gurutta. Magi nasaba iyana de na nillau dongeng tongeng ko de gaga. Na iya ko bali bolata mi tau lengnge mi rennuangeng i de gaga. Ekene tissengngi, Pak, Bu, maga sijakna nallupaiki te ko to mate, na de gaga tau tajampang. To sukkuru ko to mate nengka tau terri. Iya, to sukkuru ko to mate nengka tau terri. Artinya ada kebaikan yang orang kenang. Tapi ya ko de gaga tau terri ko to mate, de gaga tau masara nyawana, magani. Makanya taroki passengareng ko padatta rupa tau. Enati ampe tu lupa makkeda ja lalo tama sekke, pa itu tau sekke de sisa ga sengarenna. Pa namo sekke cacca toi. Iya. Engka ga tau sekke, engka ga tau poji tau sekke, Pak? Dega. Tau sekke lagi cecce. Iya. Tau sekke, nasau sekke patu anu pada liwa pelena. Bahkan kepesanan Nabitta, jika ada orang yang melamar anakmu dan dia adalah orang kikir, maka jangan kau terima lamarannya. Itu hadis itu di Sunan Abu Daud. Jaji ko engka tau tissa masekke, nangka lo lettuki anakta aja tatarima. Iya. Iya. Itu onro, bettuanna de metto kan? Ya ko engka tau sekke, Pak, mate, sikebbimi tau, tuli cegam. Bettuanna, lawa ni tau keddi. Iya. Iya. Tolong masyarakat kuburu ni baca senna ko ki buru, buru ni buku-bukunna, ya mopa tu sekke na tuli ngerang. Baca senna, Indo Upa, sekke pato biasa. Itu biasa. Itu biasa Indo Upa, engka-engka. Ternyata Indo Upa, oke, ternyata. Iya. Iya. Oke, ya, seng Indo Upa ya. Iya, ternyata Indo Upa ya, roh. Iya. Jadi kadang kala itu, Pak. Iya. Makanya upasengi, pakanjaki ampeta lao padatta rupa tau. Engka makkunrai, Pak, Bu, narampe ku laleng haddesa e, makkedai sahabat. Engka ro makkunrai, ya Rasulullah, liwa kanja'na ibadana. Semua ibadah-ibadah sunnah dia sempurnakan. Puasa sunnah na makanja, sempajang sunnah na makanja, passidekkana makanja. Apalagi wajib. Tapi engka bacci di kekuranganna ya Rasulullah. Makkeda Nabitta aga. Makkeda we de kasi gaga bali bolana ni si cocok. Masara atinna tena taro. Iya kongka napau dena makalelleang. Tanya makassara batena mabbicara ko padanna rupa tau. Aga nasa Nabitta, "Oh, ahlun nar." Iyatu makkunrai isa neraka itu. Tapi di sisi lain, makkeda saba engka makkunrai ko Rasulullah, sempajang parellunna ibadah pokokna tongeng mi wajibna mi sunnana biasa-biasa aja. Tapi we maka kanja de napaja nasenga tau we, makkeda Nabitta fa ahlul jannah, iyatu te isa suruga. Ini penting, Pak Bu. Aja kamu makanja isempajatta, makanja pakkasiwiatta, terus jaji sempajang sunnah, tapi de bali bola iya si cocok. Ya kan? Kami kata makkoro, Pak. Mulai bida narapa songkokna, tapi magala mesa igalunna tau. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya. Penting. Iyanatu nengka ada massu kalimat biasa napau tomatoatta riolo, sebenarnya itu dari hadis. Makkeda namo de na makanja ladde na sempajammu ko makanja mui ampemu lao padammu rupa tau papassalama iyatu. Iya. Bettuanna de na makanja ladde sempajanna. Namo de to niaseng alim ladde mujamani sempajang parellu itu sempajang sunnah dia kerjakan ini sudah. Tapi makanja ampemu lao padammu rupa tau daripada makanja sempajang Allahu Akbar. Tapi de ga tau newa si cocok. Itu. Tapi salah to sia tu makkeda namo de massempajang ko makanja mi ampemu salai. Iya. De wakkeda aja namo de massempajang ya, bettuanganna namo biasa-biasa mo sempajatta ko makanja mui pampeta lao padatta rupa tau. Nasaba itu taro passengereng madeceng. Itu penting. Aga je mi ya borro apa, Bu? Kada tu ko ya, dua je tu tau maderri talio batena mabbicara. Tau sogi bunga e. Iya. Bunga menre dale na poh. Maderri titti tu batena mabbicara. Iya. Iya. Jadi kadang-kadang kan begitu. Aga mi banggakan idi. Nah, dega kan? Tai maneng mi to. Aga mi ya, ibanggakan. Mappamula yase kan katainna. Katombe. Noyo ko tai doccili. Lokku tai mata, tai inga, tai isi, tai kanuku, tai kalepa. Tai posi, noi, tai memang ni yawa, oh, tai mana lah yawa. Aga mi banggakan. Kita semua sebenarnya berjalan dengan kotoran. Iya. Jaji aja na. Apalagi makkokkoe, Pak, Bu, kadang-kadang. Ya rupa dami ko to mapake aja na taliwa-liwa. Saya sering nasihatkan ini. Terutama di makkunrai. Iyaro ulawengnge aja na mega ladde tapake ko loki. Yang biasa aja. Iya, aja na taliwa-liwa. Na iya makkokkoe aja mammulani tabali sigilingeng lino. Pa iya ulawenna makkunrai itu biasa makkalicu bu maneng ciddi banna pita ciccinna bawang. Iya makkokkoe pita manenni. Iya ka, iya rantewe kan ilalengi monro to. Iya makkokkoe massuni saliweng. Makkadaka 2 taung labe, makkadaka iya nengka anting-anting ko toni saliweng sigilingeng tongenni otak, engka tongenna makkokkoe. De, engka naruntu manganting-anting saliweng. Kaka sigilingeng tongenni otakna iye. Iya. Aja lalo di tau botak e tanganting-anting saliweng aja. Ampang-ampang tau lino. Iya. Kan magi ro makkunrai kan semua, makanya itu mpai dega sekka'na iyatu perhiasannya, nasaba memang dipakai normal. Pottoe kan aurat to. Nasaba oki pergelangan e monro kan aurat. Jaji makan cubu de tu napita potto. Rantewe de to tu napita. Anting-anting de tu napita. Nasaba aurat maneng, iyana riaseng perhiasan. Bukan untuk dinampakkan. Napake memang tomi sebagai perhiasan. Aga pita, ciccingnge. Nasaba iyanatu ciccingnge mabbicara, nasa to panritae. Makkeda iya makkunrai tu ite posisi ciccinna, iya kokke anak limanna, berarti itu orang masih bersih. Depa gaga bene, depa gaga lakkainna. Dan belum ada orang yang melamar. Tau mapaccing iyatu. Iya kokki pajjallona berarti engkana tau pura lettuki tapi belum akad nikah. Kan makkiro. Ya kokki jari manisnya berarti engka lakkainna aja muganggu ya tu tauwe. Ya kokki jari tengngana ka janda. Memagai. Iya, kan makanya na sampai romatan. Iya tu tomatoa riolo naita minimalna makkunrai makkeda, "Oh, tau engka lakkainna iya, oh janda iya, oh anak dara iya, oh tau engka napura lettuki iya." Iya begitu. Iya makkokko makkunrai na napasangi mana na cici. Isaliweng toni nganti-nganti na isaliweng toni. Oh, lettuku makkatu we. Iya. Padahal ko massumbang ta 1000, 2000 mi rupiah. Iya, hati-hati ke. Jangan terlalu berlebihan. Makanya naiya mau melli cocok nih. Makanya dilarang berlebih-lebihan dalam agama. Sebab magai, dena tu namelo te sideppe idi tu dah. Kui merawilo bawa nasa dena na cuma deppe. Jangan. Usahakan tetap kita bergaul dengan orang lain. Iya, ini penting saya wasiatkan. Agurungengnge, alena almarhum lisu lori pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tu gaga wedding agaga na napigau makkokkoe. Ndak ada. Iyana tania bija-bijanna macca makkibbuarengngi wakkapa manrasa tomatoanna. Bikin engka lalenna tau mate wedding riparewa lokko lino, na ciddi mitu mena pigau mi massidekka, Pak. Makanya aja tatajengi aleta mate nappi assidekkang, jangan. Tasidekkai memang ni aleta sebelum lisuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Aganna je tuli melo pasipulung, Pak, Bu. Pada ro naseng ulawengnge makkeda aja na tuli pasilappo-pasilappo. Ya ko mateki tu baine monri mi tu pake. Iya, kenri melo lo de nallakkai baineta ko. Na baine lakkaita ko mate. Tuki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, tatanaini gare. Iya, paling ako rewa kita tanai makkeda, "Pak, kira-kira mabbaine ki ko mate ka?" Paling makkeda, "Teremi rita." Iya, itu jawabanna tu. Ko de napallempui. Iya. Begitu juga dengan suami kan. Iya, ko mate lakkai. Iya. Mabbaine makkunrai, mallakkai makkunrai ko engka poji. Kan begitu. Iya, kan dia ya punnai, Pak, Bu. Harta anak, ini kan ndak ada. Ini kan penting, Pak, Bu. Makanya uparingerangi ki, aja sampai kita makkareso, makkareso ki, mappasipulung, mappasipulung. Biasa kan engka gaga cinna yanre de nielli. Magi nasaba melo ki papole engka. Mate ki matu to sukkurumu ko ningerangi wija-wijatta. Iya. Anak-anak ikir lo Jupanda makkuliah iya mina talipo ko cappu idina. Iya. Engka gana kada talipong ki anakta makkeda, "Mak, disi-disi muki ga tu purani ga manre de nengka." Iya miko cappu idina na talipong. Ya ko engka dipakkiringi lettu ma SMS meni kada lettu dikirimatta. Ena tenne di talipongi de na talipong. Manessa toki apalagi ko to mate. Aja na tu anak-anak tama, ya ko anak tama bela meka taneki, kasiaga lo tasiareki burukna tomatoatta iya mate welalana sitaung. Hah? Kedua? Makana kundu. Idi lagi mappahangi agama, kedua mita siarai magana bija-bija. Tenna nawai gare. Namaka ga tau, Pak, kasi nalawa tiga ro, namaka ga engka gaga ga nacinnai. Macinna manre dorian nangka dina 1 juta, padahal 200 misa bolina dorian. Nasui soli paga. Padahal 1 juta dina perikanto. Iya. Kadangkala kan makoro, Pak, Bu. Ini yang kadangkala kita lupa. Iya. Jadi, tausahakan kita passadiangi aleta. Idi, assumbangeng memang ni aleta supaya aja nataja tau. Maka dako nak, ya ko tau liangi taja, ude, ko bali bola dena. Ina tu nama dari makkeda, "We, siuleng ni pe matena ya anu, we, 40 ni pe essona matena anu, sitaung ni pale matena." Deni rasa, kenapa? Karena memang kita tidak pikirkan. Iya. Itu penting. Makanya dalam kehidupan ini, makanya anak nalena almarhum pasangi, ko massidekka kita pasacureng. Apalagi ada satu ibadah yang dekat ini adalah kurban. Magala muka pate makkaroba ko di. Iya, makkaroba mo teko. Iya, alhamdulillah. Usahakangngi ko mampu ki. Ya tomi tau mampu e. Iya. Namo PNS ko de na mampu. Jangan. Iya. Namo PNS ko de na mampu. PNS itu sebenarnya bisa menerima zakat, Pak. Wedding tarima sakka. Iya ko guru kan, siaga gajinna guru e, sakka 4 juta lebih. Iya ko lima anakna massikola, de na genna. Iya. Jaji aja takkeda masa PNS de nakkaroba, de nakko. Kalau memang dia tidak mampu. Ya ko engka anakna lima massikola, aja na lima, namo tellu mi anakna massikola, pasti de nagenna itu, Pak. Iya, aga menanre, aga menanre siba lakkainna, apalagi ko pallasa toni lakkainna tuli mese dena. Iya. Apalagi ko P3K mi. Tegere, aja takkeda masa guru, mappagguru tarangka di P3, tidak, tidak bisa, Pak, Bu. Tasekamai ya tu makkeda itu guru makai polenna, tidak. Nasaba iya mitu jamanna. Aja na to mabela, Pak. Kega mega jamanna pabbalu somai iya naiya. Iya pabbalu somai ko nabalui 300 sebbu somaina siesso kali 30 berarti 9 juta nalolong lalenna siuleng. Iya. Iya ko 500 sebbu nalapangali siesso, na 10 tu 5 juta siuleng. Sabi gajina guru per waktu. P3K. 1,5 juta. Siaga? 700. De baja genna napangelli sabunna mitu, Pak, Bu e. Jaji aja takkeda masa guru de nakkaroba, de nakko. Aja tu takkeda masa mabbola batu, mabbola renre cami de nakkaroba, de. Engka tau biasa madeceng, pada saat ini sudah tidak ada lagi keuangannya yang baik. Engka tu tau bola-bola biasa mi bolana de na bola anu, tapi engka anakna majjama ko Malaysia, de napaji kiringan di. Jaji kurban itu tidak melihat maka status anu, tidak. Iya tau mampu naseng Nabitta. Tapi engka pasenna Nabitta, iya ko mampu te makkaroba na de nakkaroba, podangi itu te aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Falam yaqrabanna musallana, kata Nabi. Iya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, suro aja naddepperi bolana Puang. To najeng suro lo masigi. Tapi engka to taliwa-liwa pa de nakkaroba, pada engka sapi de nakkaroba liwa pi itu. Makunru ladde itu. De to ga pada engka sapi kok. Iya. Iya. Ini kuncinya, Pak. Jadi makanya cuma iyaro ko pangulutta Imam Syafi'i makkeda, iya ko engka tau mate, nameloki makkaroba mengatasnamakan orang yang meninggal, itu harus ada wasiat, ko Imam Syafi'i. Nasaba engka sara'na karobae nappa wedding essa, kega ada izin dari yang dikurbankan. Iya ko tau tuo mesti lau izinna. Jaji engka aja takkeda patama banni tomatoae makkaroba aja nanipodang, itu ndak sah kurbannya. Mesti diberitahu. Kalau orang hidup, nah iya ko to mate ka de nacucu podang. Sehingga itulah yang disebut syarat wasiat sebelum meninggal. Makanya uwaseng iya di engkai hadir okko. Ko nadapika macawe atau karobang, tapodang memang iya anakta. Aja na lakkaita, tapodang anakta. Paya lakkaita na to mate na mabbaine. De na pakkaroba, baine monrinna mani tu napakkaroba. Tapodangi makkeda, "Nak, pole kamai mate-mateku baja sangadie nengka mudimu masagena nakko nadapi wettu akkarobang, paccio tokka makkaroba." Itu sudah sampai selamanya. Itu namanya wasiat. Tapi ya ko pangulutta Abu Hanifah namo dega wasiat. Yang penting ini akan untuk orang yang meninggal itu sudah sampai, namanya sedekah kurban. Idi menike game tapake. Tapi aja nasigilingang. Ipakkarobai tau matewe, nappa idi de tau makkaroba. Tabbali. Iya ko ciddimi, idi na makkaroba, tettai malolongeng tomatoatta almarhum pahala kurban. Dari mana? Pahala syafaat yang dilakukan oleh anaknya melalui kurban itu. Paham itu? Cuma iya ko ciddimi, lakkaita tapatama senna. Yang ke lakkaina. Ya, lakkaita tapatama. Jadi, tasuroni lakkaita niakangi pahalana untuk alena istri dan anak-anaknya. Macco maneng itu. Ya ko mampu dua, idi sibawa lakkaita. Ya ko mampu tellu, wedding tapaccio anakta. Tapi ya ko ciddimi mampu, lakkaita tasuro. Nappa naniakangi makkeda karobai untuk aleku, istri dan anak-anakku. Iyaro lakkaita lolongeng sunnah ainiyah namanya. Istri dan anaknya mendapatkan sunnah kifayah namanya. Iya. Jaji itu pitu e, aseng okko tu siddi saping, de na pitu tau tama okko tu wedding, bisa sampai 100 orang. Cuma demi na cocok iteppu asenna makkeda yanu, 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 yanu de. Iyamiro pitu e tama asenna. Iyaro tassiddi misalna siddi aseng, saya Muhammad Yusuf. Saya punya anak misalnya enam, tambah satu istri, kemudian saya, berarti aruaka. Mauniakan ni makkeda iya karobai untuk aleku, istri dan anak-anakku, rua tama, tapi tidak disebut nama. Hanya diikutkan kedudukannya. Nah, tapahani? Iya, makkiro. Aja tosi na idi makkeda, na iya massappa di ustaz, iya baine iya massappa di. Namo idi massappa di tetta toki baine de tancaji lakkai. Aja na maraja ya, Pak. Iya, itu kuncinya. Ya, kecuali nasar tinja, de na cocok. Mesti makkarobaki ko tinja, karena itu menjadi wajib dan dagingnya semua disedekahkan. De na wedding dianre, idi makkarobai. Makkeda pekkoni ko welingi bali bolaku na loka koro massiara na nasuangeng, de na marigaga, namanya sedekah kembali, ndak masalah. Lenni kedudukannya itu. Iya. Yang penting de tak janji kada banjo lo bolamu nasi matu tu lo manre. Wah, itu jadi masalah. Ini saya wasiatkan. Kuncinya aja begitu, Pak. Kemudian, makkedaka onna tassidekkangi. Cuma itu ko to mabbicara passidekka, Pak Bu. Engka passidekka makanja ladde naseng Nabitta dalam hadis Bukhari Muslim. Aga? Mengalirkan air. Sumur bor. Pengadaan sumur. Itu paling bagus. Pak, makkeda Nabitta napake te majjenne malolongeng ko appalang. Iyaro jenne napake massempajang lolongeng si ko appalang. Napake massikkiri millodo lolongeng si ko appalang. Jenne na iyaro na napake mangaji lolongeng si ko appalang. Nainungi tauwe lolongeng ko appalang. 40 hari, 40 malam de nacappu ki lalenna wettanna. Sekali kau membuat dan itu dipakai selamanya. Iyanaro air yang tidak, mengalirkan air tidak pernah terhenti pahalanya. Sesawai jenne na naseng Nabitta jatuh ke tanah, ninungi bere-bere manci passidekkai, lekku ura serri manci passidekkai, turun ke akar tanaman, kemudian tanaman itu berbuah menjadi sedekah. Jaji de memetto gaga appettuangenna iyatu appalanna. Mengalirkan air. Jadi, engka kamma masigi ta okkoe atau musalla nabangun tauwe atau sikola. Kanja ladde kutu ku pesantren nasaba napake tauwe manre napake ni maga, usahakan itu bisa menjadi amal jariah. Dua rupa motu bor, engka bor tangan, ada bor mesin. Ya, ko bor mesin makkokkoe sekitar 15 juta lengkap itu. Iya, ko bor tangan 2 mi juta sitengnga. Iya. Sakangi nengka andilta. Ukkoro ko anu. Ko makkeda engka pona sumur borna masigi e, sumbangan tona, passidekka. Iya, aja nasi, tapi aja nasi di masigi tonri massumbang. Apa ya ku ruttung ya tu masigi e, de tu kapalatta de. Taba siki. Iya, itu ampai kong kecil di masigi. Pada mi ko to massumbang sappai ro masigi mabbangung ya, makkatalliangangi semmeng, apa ya ko di ipatama narapa panitia nalliangi teko tak 40 masuk na cappu. Ya kan begitu. Iya. Lebih meko palempurang ya. Ya kan, iya ko semmeng ka de na mungkin anre panitia ko rapai. Tetap mandekke. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Manessa tu. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji iya tu tau mabbangun masigi, namo de nassempajang. Aja takkeda lopa massempajang, de, namo de nassempajang, te ko engka mo sumbanganna ko masigi e. Engka bolana ko suruga, de mi natama. Iya. Kan makkedami bangungang, de nakkeda ipatamai. Makanya iya tu ampai sempajangnge pintu surga, kuncinya surga. Makanya disebut as-salatu miftahul jannah, ipagguncinna suruga sempajangnge. Iya passidekka itu bolokki lalenna suruga. Makanya itu agamae napasitonra, assempajang ko, assidekka ko, supaya engka monroi, tamatokko. Nah, itu nakkeda gurutta, nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana de natama. Tapi ko engka rajin massempajang de nengka nassumbang, tama de nonroi. Kan makkiro. Jadi, kuncinya kan laki buah ki onrong. Itu ampe makkeda pajaji bolata, nappa ki lokoro. Kan makkiro. Aja nene taja makkeda, namaka gampang, Pak. Yo ko ga masallangnge de nagaga caulomu ilalengnge tama suruga. Ustaz e to mi tu lima pabbittau tu tuli makkeda, "Ise neraka, ise neraka." Lena to mi tu lima pabbittau. Iya Nabitta makko mani batena. Nasapparengngi laleng, kega weddingngi tama ranaka, Nabi sudah tutup. Iya. Luar biasa itu, Pak Bu. Saya kadang menangis itu ketika baca hadis. Bagaimana Rasulullah makkuragaiwi umma'na na de natama ranaka. Bahkan engka pasenna Nabitta, siapa yang membaca ayat kursi setiap selesai sholat fardu sekali saja, Yang membatasi dia dengan surga hanya kematian. Tesemo maknana. Iya mimpai de natama surga, Pak, depa namate. Makkiro maknana. Makanya ko puraki mabbersalam, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum." Onroki jolo massikkiri-sikkiri, aja natappa telloppa, massu. Kan kamu nabaca imangnge ko to? Astagfirullahaladzim, maka tellu, magi tu istighfar, nasaba tellu dosana passampajangnge. Nomoro siddi dosa bacaan, de nasukku batena mabbaca. Yang kedua dosa paringerrang, massempajangngi naseng alena ningerrang, mana sandalana ningerrang, komporo'na ningerrang. Kan makkero, nasaba engka metto seta yaseng hizib, melopi massempajang, nappengka. Tuli iya tona tu pasiliweng-liwengi paringerrangnge, engkero sandala'mu, engkero anumu, he, bubata goncing allomo, ga motoro'mu. Iya metto mi tu jamanna. Itu ampai Nabitta nasuroki mattausa akkatellu, kemudian menghembuskan, istilahnya meludah ke kiri tiga kali, tapi aja tammiccu. Mama meka make masapai, Allah, de nakua. Istilahnya menghembuskan napas, mabbaru, madama kana tu madaring katima kada. Sebelum itu sebenarnya pada ko massemmengi, itu disunnahkan. Magai supaya ero jinge madde aja nagangguki. Pamulai ko tu massempajang tellu ni gaji, reppani ga. Engka lalo to mattahiyya napur katulu-tulu. Matinro. Iya. Itu setan yang mengganggu itu namanya hizib. Ya metto miro jamanna. Mepi massempajang te nappa engka hadere. Ya to napura na mabbere sallang te madde ni. Ya metto itu jamanna. Iya. Pada mia tu dassing-dassima, iya napura ipabbotti pakawi tauwe engka dampingi. Ya nasaranna te madde toni. Iya. Engka metto itu yaseng dassing, iya tu, iyanatu nakkeda Nabitta, abbere sellako ko meko tama kamara'mu supaya aja muappangewasi bapa sangammu ko ri laleng. Iya tu jinge tuli gangguko. Iyanatu namega tau maderri macantik nita bali bolana na bainena. Iya maneng itu. Iya. Iya, dan memang itu ada dalam agama. Nabi sudah sampaikan itu. Kami metto ni narampe metto Nabitta. Cuma kadangkala kita tidak anukan. Dan memang itu tugasnya. Ini makanya saya wasiatkan ini. Kembali lagi saya wasiatkan. Maka dia tiaseng yang pasti dekka ya komiki matanre ladde itu. Kemudian yang kedua, amal jariah tadi pada makkeda elliki semme tapatama ko masigi, elliki kessi tapatama ko masigi. Enang kamu batutta maddekke insyaallah. Tapi aja na ciddi onro, apa ya mako ko masigi, penra Sidrap dega masigi jaji. Pak nang kasi jaji, bongkar si jaji, si bongkar si. Ya, Pak, eko dena bongkar masigi, panitia bongkar. Iya. Iya. Nang ka panitia cia mabbangung itolai. Itu kan begitu. Iya. Dan memang, Pak, memang. Onro tona masigi makkokkoe ko de nulle pakanjaki laleng, napajjasa siseng. Isaliweng napabelloi, nappai laleng makalelleang. Kan begitu, dan itu hadis. Tidak akan terjadi kiamat kecuali bangunan masjid akan terkotak. Dan yang kedua, akan indah nampak dari luar, kemudian dari dalamnya tidak ada perubahan. Itu hadis Nabi. Jaji, nengka na masigi ko tu ipajjasa, ya, kadaki tanra kiamat maneng nai. Iya. Iya, begitu, Pak. Maka de Nabitta tu, maka itu to panrita riolo tu basi tu masigi. Oh, maka ke masigi, ke masigi, ke masigi, ke masigi, masigi. Oh, maka ke, tapi de namega jamaahna. Ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng wettunna poda kada, "Alhamdulillah, Puang. Tasukkuru no koro kampongnge biasa batutta tu lo maccarama 3 taung laba, ciddimi masigi makkokkoe appani." Makkeda gurutta, "Muaseng je makanja teppa na teko mega masigi ko kampongnge. Malemma mi atu." Nakkeda magi pun nasa de mi atu nulle malaleng lo mabbere jama pai bangun masigi macawe. Iya, begitu. Iya. Jadi kadang-kala itu, makanya, tapi ya ko sumbangan tu berupa uang, maddupa-dupa tu tingkatanna. Engka sumbangan makkeda Nabitta degaga appalanna, dosa mi nalolong atau itu. Aga, iya lengi te nappa inoko. Biasa engka makkoro to? Engka muale, banna pangillauan. Itu, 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 itu. Biasa makkoro. Ari makkeda, "Weh, iko si." Di mana mau mengi? Itu, itu. Itu yang tidak ada gunanya kata Nabi, bahkan dosa. Nasaba mage dua fungsina passidekka nasa Nabitta, menyambung silaturahmi dan menggembirakan orang. Nah, iya ku yalengi te nappa inoko, majatoni nyawana, terputus toni silaturahmi. Jadi tidak ada gunanya. Iya, ja kamu makkedaki yalengi nappa inoko jalalo. Dega gunanya tu passidekka, lebih miko de tabberengi. Karena dosa mi lolongeng. Yang kedua, sedekah riya. Yalengi te nappa tu puji riale. Iya. Yasengnge puji riale itu melo yaceng. Iya. Tapi iya passidekka make, engka mo pappalanna, taniami pahala sedekah nasa tau panrita. Dalam hadis itu bukan pahala sedekah, pahala menggembirakan orang. Iya ko yalengi te na mario marennu engka appala talolongeng, appala ipariowi mi tau, tania appala passidekka. Ko riaki. Nah, iyanatu ampe Nabitta nasuroki makkeda, tau mattarimai passidekka millau doang. To, atterima kasih ki di tau massidekka. Makkomogaro. Tabbali ka padi. Yo pudi sigilingengi. Jadi iya tu tau sogi e ko makkamaja sekkai, natarimai tau kasi-asi sekkata, atterima kasih ki lokko tau kasi-asi. Tau kasi-asi millau doangengi tau sogi e. Makkomogaro. Tabbali i. Magai, Pak, iya tu tau kasi-asi ko de natarimai sekkata, de namadosa. Tapi iya ko de natarimai tau kasi-asi sekkata, na de nasu sekkata di tau sogi e, tamaki ranaka. Makanya supaya leppai kewajibatta de naicallaki, talengi tau kasi-asi sekkata, iya ko natarimai, atterima kasih ki, nasaba alena passalamaki lino akhirat. Tapahanni? De mopa. Itu makanya de na cocok ipatadde itu tau kasi-asi ko kampongnge. Jalalo takkeda nengka kepala desa makkeda menghilangkan kemiskinan aja na de cocok. Naewani Puang Allah Ta'ala itu. Apa iya tu tau kasi-asi mesti engka hadere supaya iyaro tau sogi e de natama ranaka. Itu kuncinya. Makanya selalu berimbang itu, tidak pernah hilang. Ya tona tu ampai sakkai de nawedding passu i saliweng. Aja na tatilo Palestina, engka itu beli bolata di kananre we. Patuju jolo ko itu kampotta, ya kecuali engka na lebbinna nappa wedding tapassu. Nasaba kita akan ditanya di mana kita berada. Tapahanni, Bu? Cuma ye, di mana, Pak, masekke tokki, Pak, engka na lamari tau sekke, makkokko itu gulukase, lamari tau sekke ladde itu. Pak, ko melli bale tattellu, dua tama gulukase, ciddi mi nanasu, macella matanna koro de nasu. Jaji matanra tu makkunrai datunna tau sekke, nangka makkunrai dua gulukas ko bolana datunna tau sekke itu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim dua gulukasna. Iya. Nah, itu. Kemudian yang ketiga, sedekah ikhlas. Iya, sedekah ikhlas e matingka-tingka. Engka yaseng passidekka de nirisseng makkeda siaga yabberengi. Ya ko engka celengangnge lalo, ya labammi di e. Itu tu imataja nirita makkeda di siaga, di 100 ga, di 50 atau di 10. Pertama ko celengangnge aja titai. Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangang, analenga de to bilangang uparewakengngi. Biasa mui massumbang makkoro. Ya, kapang idi getta mede di 100 soro pe matama. Sampai kami dan madenni. Nappa millau kami dan maraja. Kemudian ada juga yang rahasia itu. Kega, tapi agak berat ini. Tau milloi sumbangan isuro lo malangi alena. Atau millau sumbangan ya lebami goncing onro di tekada tamani malah. Iya. Magai. Ha? Na depa je tasumba takkada mako nalamaneng. Maraja bata-bata memang. Iya. Kemudian yang ketiga, ada hadis itu disebutkan oleh Rasulullah bahwasanya ada umatku nanti tidak ke mahsyar. Engka tu ummakku matu de nalo pada mahsyar. Nasaba nappa igiri tauwe, Allah menyuruh malaikatnya menjemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Jaji de nalalo ko siratal mustaqim. Deni palete. De to nitimbang amalakna. De to nalo sipulung ko mahsyar, nasa Nabitta. Tapi dia dibawa ke ila rafiqil a'la, dari situ dimasukkan ke dalam surga. Itu jalur khusus. Maka dia sahabat, "Siapa itu ya Rasulullah?" Maka Nabitta, "Orang yang bersedekah yang tidak tahu siapa yang disedekahi dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi." Tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi niga sumbang. Biasani massumbang makkoro. De tissengngi makkeda niga taleng. Iyaro tau talengnge de to nissengngi makkeda iya malenga. Iya. Yo poko pasipulung anak yatingnge nappa yaleng ampallo nappa isotingi balender mopa itu, Pak. Depa na langsung itu. Jadi ya ko meloki ke carana. Ya kan apalagi manyameng makkokkoe to. Pesantren na gurutta mencawe. Ada beberapa pondok pesantren di Pinrang. Jamuna mabela aja na tattekka jolo, kena jo Pinrang kongka. Sappaki pondok tahfiz. Tatalipongi pembinana, tabe ustaz, engka ga anak yatim okko tu makkapala, atau engka ga anak yatim okko tu, atau fakir miskin okko tu massikola kasi. Kadangka siaga pakkamajanna siuleng, misalnya 500.000. Tabe aja na tapodang asenna, aja tona tapasiruntuka. Willaui talebbanna rekeninna pondok e, naiya kiringengngi pakkamajana kantin e tu nanae uleng-uleng. Aja natissengngi makkeda niga tabantu. Madecengngi mati ronna lettu hafalanna nancaji tau madeceng, de tissengngi makkeda iya biasa bantu iya nana. Iyaro nana de to nissengngi makkeda iya biasa bantuka. Iyanaro yaseng yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi. Pa engka jana tu kuirissengngi tauwe. Iya ko yalengngi tena madeceng, aga po muitani. Nah, de. Tawa makkeda iya ro, wah, dega. Kene tania iya dana madeceng tu. Itani kada. Atau iyaro tau de najampangiki, idi bantu na de najampangiki, aga po naseng tau pagade ga terima kasihna. Itu kada. Iya moro nassabari nakkoro itu kada. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia tidak tahu, siruntu ke ko pallawangang de nengka nissengngi nana makkeda iya biasa bantuka. Kita pun tidak tahu. Iyanaro tau naseng Nabitta, de niti lokko mahsyar. Dibawa ke tempat khusus kemudian dimasukkan ke dalam surga. Iyanatu nakkeda pattareka riolo, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Eko cea ko lete engka lalenna. Ini. Itu amal rahasia namanya. Iya. Itu kuncinya. Tapi ko de tulle iyaro, ya, sappani iyaro na makkeda massumbang de nirita makkeda siaga. Iya. Ko tulle iya se-se na tasuro ite tama malai ko engka melo sumbangan. Ini. Itu kuncinya, Pak. Di kehidupan begitu. Pak, kenroki lo melo de tamate kan. Kaya mitu ya punna waramparangngi salaiye kan, makanya disebut warisan. Lette lokko naik maka de ahli waris. To sukkurumu ko ningerrangi ko to mate kan. Makanya saya wasiatkan kepada anaknya almarhum ini, usahakan ko massumbangi tapaseccurangi matteru. Kedita 10 sebbu niakabani 5 sebbu rupiah untuk almarhum, 5 sebbu rupiah untuk ia. Itu penting. Ndak usah disebut namanya. Aja na teteppu asenna. Ko melo kita teppu asenna, de na marigaga. Tapi ko de teteppu asenna pun tetap sampai. Yang penting pura niniakeng. Itu kuncinya. Aja takko de. Almarhum yanu sekoe, de na marigaga. Boleh. Tapi jara tau mas nateppu asenna tau matena ko cedde mi sumbanganna. 2 sebbu mi rupiah de nengka nakkeda almarhum Haji anu 2 sebbu rupiah de nengka. Makanya kalau ada sedekah, niatkan saja, pasti sambung nappa lettu, insya Allah sampai itu. Iya, sumbangan. Sebab iya mako iya itu nalolong apa, pasti sedekah. Kemudian, ini juga penting saya sampaikan. Engka pesanna Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, makkeda iya nengka tau akka 40 mini lau doangeng indo ambo'na siesso siwenni, tau madoraka mopa iyatu. Iya. Jadi cicapi upakkoli, makkeda Pangulutta Junaid Al-Baghdadi, iya nengka tau akka 40 mini lau doangeng tau matoanna siesso siwenni, anak-anak madoraka mopa iyatu. Meka tanaiki akka siaga ti lau doangeng tau matoatta siesso siwenni? Hah? Makanya Junaid Al-Baghdadi itu mengajarkan satu zikir. Iyaro tabaca, makanya ki baca kasiratu, "Rabbighfirli liwali walidayya." Tabaca iya. "Rabbighfirli liwali walidayya," tabaca kasiratu. E Puang, taddampengika, taddampengi tu itu duae pajajiakku. Artinya taddampengika Puang, taddampengi tu indo ambo'ku. Ibaca kasiratu berarti akkasiratu illau doangeng indo ambo siesso siwenni. Iyanaro tala sikiri. Ada dua itu, Pak Bu. Saya sering ajarkan ke jemaah. Zikir yang pertama, "Rabbighfirli liwali walidayya." Kemudian yang kedua, ambil ujungnya, duduk di antara dua sujud. "Wa'afini wa'fu anni." Ditambah, "Allahumma afini wa'fu anni." E Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Itu. Iya, benar tabaca to, "Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma afini wa'fu anni, Allahumma." Kaya risappa, e Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Baca kasiratu. Baca si yang kedua tadi, "Rabbighfirli liwali walidayya." Tapalani. Makunru tongengi ko de tapala. Ya, ko de tulle baca kasiratu 70 na, ko de tulle baca 70, 40 na, ko de tulle baca 40, 30 na. Ya, ko 30 malampe 11, ko makkedaki 11 mega umpaka pitu na. Alai setiap selesai sholat fardu tabaca kapitu, ko kapitu mega mopa katelluna tabaca. Ko katellu na malampe mopa mate bawanni. Kuntu ladde tongeng mani tu ko iyaro na bade tu tulle baca iro. Itu kuncinya ya. Jadi iyaro iyanaro malomo paddoangeng lokko tomatoe. Ajana Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni, ajana. Karabani Allahumma afini wa'fu anni. E Puang, tapadisingika, tapaccingi dosaku. Iya. Itu. Apalagi ko umuru e macoa-coani itu kan nampini lasa. Nakennani asam urat, nakennani kolesterol. Iya. Loi masigi massempajang kasi dena na mattahayya, dena na tahayya tudang rojo mani ulunna makko apa. Mapeddini ajena. Iya. Memang dapini wettunna, tapi insya Allah barakka loppo motu ko malasa-lasa mopi na to magala mopa massempajang. Makanya makkadaka sempajangngi, Pak Bu. Aja nene itu tetap makkada makanja magai persoalan yang monripi. Yang penting tajamai jolo. Sukkuruni ko to sujudna. Maga pa tau dega sujudna. Makkiro, apa tu tona sama kadaro tu bala linrong dega mulolong, apodangi ko ganiaga pi palolong akong kana bellang. Makkada guru takali sidenrigi timbang, maka apa enak tanri timbang anu de. Bettuangannya kong kamu jamang kai taja, ko dega mujamang dega taja. Itu aja kuncinya, makanya aku tajam. Bere jamak ki, maka nyama tu ko to mabbere jamak, barakka na kampungnya, barakka na tutungatta. Maka namanya ko to mabbere jamak, Ustaz. Na hisab berkelompok mo tu ko to mabbere jamak. Nilodongangi malaika. Pada ko engka batterai, Pak, nengka batterai mate, accillekeng ko tu tengngana tuo mo iya tu. Pada mati ko engka pabbere jamak gimpi, accipira bawang ko tu tama mo tu. Makkuami tu yampai makkeda itu salah jabar jamaah makanja. Sebab ko engka masalah-salah na tama mo ko tu maccille nilodongeng mo tu malaika. Makkiro. Iya, makkuami tu. Iya ko batterai mate na cadiddinna mi de na muki tuo. Iyo, poko batterai mate ni accipirang ni ponri tengnga, ko engka sentere ni ponri tengnga batterai na datu maneng mo tu. Kan maccio itu, makko moti itu mabbere jamaah. Jaji lobani mabbere jamaah, yana rokok, na imang rokok toni. Makko iro magampang, Pak. Makkeda pikkisangngi maringara, angera bawani, makkeda lesse, dena marigal, parewa i pemeng. Pada ko to mammotoro, na lesse calagana, parewa si mallempu, makkuami tu. Aja mi talesse matteru, oke sandala ko corona, oke kunci ko to ko corona, oke, oh, de gaga lesse memang tu. Tapi iya ko lesse taparewa, lesse taparewa, mallau lisutta maringara, takkalupa iya nariaseng khusyuk. Iya, sukkuruni, itu kuncinya. Pak, de gaga tau, Pak, de na lesse paringerrang, ko kata massempajang, maka de lesse paringerrang, ko aja tamateppe, kecuali tau marenna mateppe muka. Iya, ko tau mainga mo de gaga. Na tellu gaga mi pakanjaki, paringerrang baca si bakedo, na de nulle. To mangaji lagi, engka sala manessa baca bawang mi. Apalagi ko sempajang. Apalagi ko imangnge makatoni dodo sadana mi mapperre-perre anak-anak maka rukka dega. Nasiruntu. Iya. Liwat toni lampena bacana dega kan? Iya. Jadi memang kan itu aja anunya, Pak Bu. Makanya upasang, ero pasangi. Bija-bijana lena almarhum, pasangi. Kemudian aja tapakanjaki, engka kama tanah rakko, tanah rica, nasale atau barang berharga, tapakanjaki. Aja tappangewangi, aja tallagaiwi tu pakanjaki. Apalagi makkunrai maneng mo anakna to, makanja tu bagena. Iya. Istri masih ada untuk almarhum, ya, tetap jangan dianukan. Orang tua itu luar biasa. Makanya pasang jangan istilah aja nanto mabela pole ko tomatoa. Nasaba engka tu kasi tomatoa dipanjangkan umurnya supaya anak-anaknya bisa cukup pahalanya untuk masuk surga. Iya. Pak, iya tu ko tomatoa, Pak Bu, pasangi terus terang. Kadang ibu itu bisa mendidik sampai 10, melayani 10 anak. Tapi kadang 10 anak tidak bisa mengurus satu orang tua. Iya. Siddi tomatoa nulle parutusu 10 anakna, tapi 10 anakna siddi tomatoa de nulle parutusu makanja. Begitu ikhlasnya orang tua melayani, mendidik anak-anaknya. Iya, jadi ini makanya iro terima kasih ki idi ko yang kayak hadir. Jadi matewe tomatoatta aja nappa tu kiring paddoangeng, kemudian kita tadi baca itu Allahummaghfirli liwali walidayya. Iyanaro tabaca. Kemudian yang terakhir ada juga saya wasiatkan. Makkeda iya ko to mate makkoro, Pak Bu, usahakangi kita ada waktu ziarahi kuburnya. Loki massiara kubur. Seandainya paddoangeng genna, Nabi tidak disuruh ziarah. Tapi Nabi itu diminta ziarah kubur. Cuma de minrulle ko Nabitta mi accuri massiara kubur, Pak, Nabitta tu wenni Jumat tette 11 pi naloki buru. Melopi subuh narewa. Iya. Iya, ko makkeda tette 11 naloki buru wenni Juma namupu imami tau tu. Iya. Ko ki kampota, ndak sama kalau di Jawa. Saya sering ziarah. Kalau ke Jawa Timur, ke Jawa Barat, ndak sama kalau kita, kuburan kita. Kalau di Jawa itu luar biasa, kayak Ampel, Sunan Ampel di makamnya Gus Dur, itu luar biasa, Pak. Semakin larut malam itu semakin ramai. Lebih ramai daripada pasar. Iya. Nasaba memang kan Nabitta massiara wenni Jumat. Makanya santri-santri saya itu di pondok, itu saya suruh ziarah setiap Jumat. Selesai sholat subuh, kalau subuh Jumat pagi, langsung saya suruh ke makam, ziarah. Bacakan Yasin, doakan, tahlil, kemudian kembali. Harus dibiasakan. Jadi, Pak, biasa nana massiara kuburu dega. Itu penting. Jadi, loki massiara aja na bako pura malleppa tauwe. Pak, dua kedua mi biasa massiara menagenna katellu ko pura mappabotting, mappabotting pura melo kita kiburu. Iya, kan begitu. Iya, usahakan. Iya, makanya didik anak-anak kita. Generasi ta de tu gaga, apalagi keadaannya makkokkoe masih sakit. Iya. Tuoki lagi maderri nasessaki wija-wija. Tuli ma HP mani bawang. Iya, maggame ni magani. Punna iya nana makkokkoe padani tau jangangnge, maderri mannana cadidi ko raga ji, tapi ko tuli mannana, oh, maggame ni. Dia kan ewa sipabbicara mannana cadidi. Kan begitu. Iya, tapassikola agamai. Sikola, engka kamana tameng passikola, passikola, patama pesantren. Banyak. Saya juga punya pondok pesantren itu. Ada pondok di Kulo itu. Pondok Tahfizul Quran dan Hadis dan kitab. Mengaji kitab nana. Siapa tahu ada anak-anak kita mau kita masukkan ke pondok ya. Saya kadang utamakan anak yatim itu. Kalau ada yang masuk. Cuma tamat SD dengan tamat SMP saya bisa terima. Kalau, tapi terbatas, saya hanya 30 setiap satu angkatan. Saya di Kulo, dekat dari Pinrang, dekat dari Malimpung. Kamana tamas, temma meloki pas pesantren ini, bawa ke situ. Pembayarannya ndak anu, Pak. Kantinnya itu cuma 450 ribu per bulan. Untuk pembayaran masuknya ndak ada. Nah, itu bahkan ada beberapa yang saya gratiskan karena ada yang menanggung. Cuma tidak ada liburnya, nah, anak begitu. Nanti Ramadan baru libur. Kalau saya di mondok itu ndak bisa kembali anak-anak. Harus tinggal betul belajar. Pak makar watang anak-anak ko pura rewe, ena pura manre manu, okko bolana, nalupai ni rewe lao pesantren. Iya, itu menjadi masalah. Iya. Jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan, itu tadi tilodongengi tomatoatta, tasiareki burukna, tasidekkangi, ya kongka maka, wedding makkarobaki niakengi pahalanya untuk almarhum. Biasa tu engka tau mate itampung, ya ko itampungi tau mate, ya mitu tau de na pura yakikai. Ya ko manessai pura yakikai, ya na tatampung. Nasaba iyatu attampungengnge passelle akikami. Nah, gaka maga ko depa napura yakikai ye, ta akikani aleta, makkeda wani me apa ka makkaroba ye, alani dua aseng, suroi Pu Ima gere akikai ciddi, gere karobai siddi, itu boleh. Sapi banna tagere, na tapatamani asetta siddi, karena itu terhitung satu ekor kambing. Apa yako siddi sapi itu pitu bembe na tujuh. Itu dibolehkan oleh Imam Abu Hanifah. Iya. De tona natappa ulu, apa itu ko melo sikokko ni tappa ulu na karoba pai pakeang. Iya. Iya. Tapi de to matappa ulu to kan anak koko maka mahakekai. Ya kan? Tapi aga napake? Kuncing. Masih pakai kelapa ya? Iya. Iyaro kaluku ipatama ulu ko dalam to. Oh, tak gali, tak balik mana to, Pak. Kemarin di pondok tu saya sempat tegur. Itu terbalik, Pak, Bu. Iyaro kaluku de ni patamai ulu. To malami kaca, malaki baki mabbojo. Nappa malaki kaca, ni tari goncing. Nappa ipalena ro kaluku ipalolongi cedde sebokna. Kaluku loloe. Nappa itari siru. Jadi napura itappa ulu nanana ipatama koro kacae. Nappa yala iyaro wae kaluku ni baca salawat ni pinungeng nanana. Kenaro tahnit, pengganti tahnit itu. Barakka'na. Apa iya riolo, karoma nakunya Nabitta ka 40. Nappa nala kaminang halusu'e, nappa naipacangi, nilodongengi, napanrengi nanae, nariaseng tahnit. Iya makkokkoe de nacocok, magai nasaba mega tau mese. Ako nenena poso nakunya ro karomai na lette mi posona lo ko pona. Kan makkiro, sehingga ulama mengatakan apa yang bisa dipakai menggantikan kurma, tapi juga tidak ada dampak negatifnya ke anak dan bisa jadi obat. Ternyata air kelapa yang paling aman. Makanya wae kaluku lolo yala nipinungeng anak bacangi salawat. Barakka'na, tapi iyaro uluanna igonci pertama ko kacae. Ya matu ko purani selesai ni akikai, cukur habis rambutnya, kata Nabi, jangan kau sisa walau hanya selembar. Nappa itimbang siaga tana'na, yalliangngi ulaweng sekoro. Ko misalnya 10 kaca, lima kaca, yalliangngi ulaweng lima kaca, ya ko ciddi garang, yalliangngi ulaweng ciddi garang. Nappa iyaro ulawengnge yassidekkang ko fakir miskingnge, supaya anakmu tidak menjadi anak buah, kata Nabi. De nancaji roppo masyarakat, weddingngi mancaji punggawa ko marajai. Itu wasiatnya Rasulullah. Tapakkomoro? Makunrung ini. Iya. Iya. Iyaro tujuanna wae kaluku e, Pak, Bu. Makanya kaluku lolo yala, tania kaluku rakko, tania kaluku matoa, iya malolo iya tu makanja, ko engka tu halusu isa'na. Diambil sedikit isinya itu, kemudian namo de niala, namo waena mi pinungang inana. Itu bacangi salawat. Barakka'na itu pengganti kurma. Apalagi biasa karomai kan marejji lolongeng, pole pi Mekka te nappa engka. Yo po makkokkoe makaega. Cuma iya siro khawatirkan. Ako tau nakenna asma, kunyai ero karomai. Itu sehingga lebih baik pakai air kelapa. Itu lebih aman. Tapaham itu? Iya, Pak, mega tu sara'na ko, mega tu bagian-bagianna ko. Aki, pada mega tu bukunna bembe, de nawa dipolo tu. Soalnya ndak boleh dipatahkan itu, yang melingkar itu. Mabbulo-bulo itu de nawa direppa, supaya anak kita tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iya tu balulanna bembe, ibukkurang iya tu oli bukunna, nappa ilemma supaya de nakenna lasa oli nana. Itu kuncinya. Yo pui di buku rusuk ni tettak maneng. Itu kere. Memang makanya Nabi te komunasi ko akikah masak dengan manis, kasih bumbu yang manis supaya orang tidak membenci anak-anak. Maka itu Nabi ta aja mau jangan terima upah, kau yang bersedekah, masak kamu dan sedekahkan. Itu ampai ko to mahakeka, dia tu tarima passolo, makanja ko to massidekah. Supaya ro nanae jama-jamangnge sappa, itania disapparengi jamang. Itu. Makkomoro bateta. Ya, jadi mereka laba ni yang namun repota kongka to. Iya, maka ude apa na ustaz ya, tepak bayi ni silakai tako mabini. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.